Scéal faoi an bucalín sin séir, déananig í na glúiseachtaí in éineacht lom. Láháin rinne mamó bucalín sin séir blasta. Chuir sios san aine agus dan si hain agus dadó go fáinach go méach sé ré. Ach nuair a doscail si duras an ain, léim an bucalín sin séir amach agus as go brach leis amach an duras, sios an cosan agus amach an gata. Ri mamó agus dadó ina dhia có tapaí is a bhí siad an an. Honnig an wó, an capel, agus an madra an bucalín sin séir agus bhí feann orthú é a ithe. Thosaí siad san ag ri ina dhia freisin ach bhí sé ro happy agus ní raibh siad an graim ó oil air. Ric an bucalín sin séir an abhainn mhór leathan. Leothach sé san uisce don dhéanach sé iarracht snámh trasna na habhainn. Cé a tháinig an bailach ach an sionach glic, agus dúirt sé leis an bucalín sin séir léintear a grim go dúireadh seisean trasna na habhainn é. Nuair a shric siad leor na habhainn, shric an tuisce drim an tunny, a cuine an sionach glic ar ag snámh go raibh sé san uisce domhain. Suas leis an bucalín sin séir ar cloigeann an tunny. Agus an sin amach leis ar a thrón mar go raibh an tuisce anois có fada le clúsa an tunny. Léim an bucalín sin séir amachchas an abhainn agus ris sé a bhaile ag mamó agus dadó. Ní mó ná sásta a raibh an sionach mar nach mhuair sé an deis an bucalín sin séir a ithe. Irais leis go dtí a phluais. Dinis an bucalín sin séir an scéal do mamó agus dadó. Agus donna hanmhatha ar fad. Bhí siad cósásta go raibh sé sa bhaile arís. Ní raibh an bucalín sin séir as baile riamh arís, agus bhair sé go sonna sásta lena chláán. Má sibh, bhí sé sin go hálann ar fad. Sin agah an scéal faoi an bucalín sin séir. Haia chuirde, canamid órán le chéile anois faoi bhucail óg dar a bhanam séimeasín. Bhí séimeasín ag dul ar scoil lámhain agus cosú go ngeachaí sé a mú mar nach raibh a bhamí an an é oil in áitir bit agus éar a bhalla chun na scoile. Chan mami an tóran seo agus iad chur ceist ar gach duine an mhacha tú ma héimeasín. An mhacha tú ma héimeasín. An dúramid cúnamh do bhamí teacht ar héimeasín arís. Seo iad le rudaí a dúirt mami. Ní raibh bróg ar bit ar a gá sin. Bhí labhraíonn buíon a fóca aige. Agus bhí mála ar a grim. Séimeasín, có bhfuil tú? Gurhamid gachraid le céile anois is canamid an tóran an mhacha tú ma héimeasín. An mhacha tú ma héimeasín, ma héimeasín, ma héimeasín. An mhacha tú ma héimeasín is éacail sios an bóthir. Ní raibh bróg ar bit ar a gacha sin, ar a gacha sin, ar a gacha sin. Bróg ar bit ar a gacha sin, ní raibh hata ar na clóca. Ag dul ar scoil bhí séimeasín, bhí séimeasín, bhí séimeasín. Ag dul ar scoil bhí séimeasín is labhraíonn buíon na fóca. Ar a grim bhí mála
beag bhí mála beag a grim bhí mála beag is lóní nán is dócha. Gra má chrí má hé má sin má hé má sin má hé má sin Gra má chrí má hé má sin matin is tróna. Gra má chrí má hé má sin má hé má sin má hé má sin Gra má chrí má hé má sin matin is tróna. Sibh, Tá méid cínta go bhfuil mamaí agus séimeas sin bra sásta bheith rais le chéile arís. Is mis an íomhní cronín agus inniu tá muid ag léamh scéal faoi Gordín all-in mhóire. Is ag móireann am lá a bhí an Gordín a báile sa phróiste. Bhí cuin le cura ag fás ann, losan na móra, cailleach a dearga nóníní salcúacha agus pisin na cúra. Dósach na bláhanna go hóird agus go flúirseach i Gordín mhóire. Le linn an tairí, ba ar éigean a decha an teach hain fiú. Bhí scoilnéamh póric díreach síos an bóthairí ó theach mhóire. Ní rah irid agus blá bháin ag fás a glós na scoile. Thiúlach mhóire thar gata na scoile gach lá agus í ar a bailach go dtí an siopa. Nach mór an trua gan éon bhláhanna a bheith ag fás a glós na scoile. A deireg móire lena cat seamar. Maidin uair amháin tar éis na nullag, tháinig móire go raibh plúirí ní sneachta ag fás san air. Bhí siad dúiseathe a ríise ní a chola an dhíomhrí. An bhfuil sé an nám agan cuairt a thuairt ar an scoil? Chruinní si a misneach agus chunag si ar ghuras na scoile. Is trua nach bhfuil blá ar beg fás a glós na scoile, ba bhrálam cúnamh a thuairt na páistí bláhanna a ás. Bhí riméid ar bhúntar áine. Tháinig móire na mlá arás an ládar gcionn agus busca lán síalta beaga faoin na hascailecí. Tá dríochs na síalta a dúirt sí leis na páistí. Tá siad bídeach beag gan dach an anam go fóil ach gealam se díomh go bhfuil blá geal glóta is tí i ngach éon ceann acu. Tháinig móire agus seamar go dtí an scoil gach lá chun cúnamh a thuairt na páistí. Bhreá leis na daltaí na plandaí a eicáil ag fás. Bhreá le bheith ag sugar le seamar freisin. Sulla bhfad, hí na plandaí beaga láidir go leor le haistriú amach go dtí an clós. Bhí glundar ar na páistí go raibh na plandaí ag fás sa Gordín nua i glós na scoile. Ris mína bheile lo an sin. Dír siad ar mhóire, cúnamh a thuairtómh glasraí a ás sa Gordín freisin. An sin bheith glasraí a dá siad hain mar lón blasta acu nuair a thiocadh an saoire. Tháinig léitheanta fada gréine an tairí agus dós Gordín mór all-in sa scoil. Bhí cuin le cura ag fás ann, losan na móra, cailleach a dearga nóníní salcúacha agus pisin na cúra. Nach iad na bacha a bhí go sásta agus iad i muna gcuid oibre. Agus níos fearr fós, bhí glasraí brotha blasta ag fás ar gach taobh. Bí a full-on a dós na páistí iad hain. Bhí riméid ar bhúntar áine agus bhí móire anna bhródúil as an obair go léir a rinne siad ile. Ach nuair a thagach móire a bhaile, tar éistí a bheith ag obair go crua ag an scoil, ní bhíoh sí leach ó sásta. Ó a cheamar,
sa Moira. Nach mé atá brodú go bhfuil Gordín có hálan dénta agan den scoil. Ach féach nach raibh an deis agan ein obair a dhéanamh mo Gordín hain. Tá agla orm nach bhosí bláthir be an seo im líana. Lá ór na mhórach, hiúil Moira go dtí an scoil mar ba gnách. Ach, cad é seo? Ní raibh páiste ar bille feicáil in éonát. Ní higa mé seo. Mas tú cá bhfuil na páistí go léir ar maidin, a cheamar. A cheamar? A cheamar? Déach mór i ngachát ach ní raibh aon ráirc ar cheamar. Hiúil si an bóthaína bhaile go brónach. Cé a bhí sa bhaile rumpaí ach seamar. Agus ní hé seamar a bháin a bhí ann. Bhí páistí na scoile a dismóirí agus na múnsúirí go léir ag fannach sa Gordín rumpaí. Tá muid anna bhuiach as an obair a rinne tú ar Gordín na scoile ar sa múnsúir aine. Tá sé an námanis na blóhanna a chur ag fás an seo i do Gordín hain comá. Nach í Moira a bhí sásta. Agus sulla bhd bhí Gordín mhóire am lá có hálan agus a bhí riamh. Hiya, Corda! Inniu tá muid chun órána chana faoin ar gcuid méir. Mas tú céimhéad méir atá agam. A hain, a dó, a trí, a cear, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a ní, agus a de. De méir. Tásúil agam go raibh sibse ag córamh in éineacht lom. Siod é an tóran, céimhéad méir. A hain dó trí cear cúig, in seo mé go siúd. Céimhéad méir, iad go léir, a hain dó trí cear cúig. A lairicín na vic, crom do ceann go glic. Níl tú mór ach lá go leor a lairicín na vic. Céimhéad méir, iad go léir, a hain dó trí cear cúig. Curver lena hiamh, thug tú leat an críomh. Fáinne ór urta stór, curver lena hiamh. Céimhéad méir, iad go léir, a hain dó trí cear cúig. Méir mhór ada thú, thug tú leat an bua. Ordí de ceann leis an grán, méir mhór ada thú. Céimhéad méir, iad go léir, a hain dó trí cear cúig. Tean, ordóg láidir lán. An love clay, iad sin go léir, sin an méid atá an. Sin an méid atá an. Sin an méid atá an. Iad go léir. Céimhéad méir, a hain dó trí cear cúig. Céimhéad méir, iad go léir. Bhí an sprí agam an sin. Tásúla gom go raibh sprí agam freisin. Is féidir an sprí go Joe a bheith agat le Péinteáil Aghaidheanna, is féidir bheith i de anmhí, i de character dríochta, nó rud be is míon leat. Tá bó ag tastal ó haiginiu, agus cén uba dhéanaan an bhó.
Seo an méid atá ag teastáil. Bán, gurram, dubh, scuaba, spúintí. Dús táing an mhó ag úsáid scuab agus an dá bán. Ansin dahí an le spúinte agus an dá bán. Din imíne le scuab agus an dá gurram. Táing clúsa, srón agus béal an mhó le scuab agus an dá dubh. Dahí an trón agus na clúsa le scuab agus an dá bándarach. Féalgurt sa taig? Tá cuma ionntagurt. Buan trí lá sibh féin, tá sé beo éasca agus spríú. Hi, Accorda, aniu tá mé chun órán das a dhéanamh libh faoin ar gord na froganna. Ach ar dús, tá is agan ar fad céird leis is cosúil frog. Nach bhfuil. Is anmhí beag, sláin agus glas é an frog a bhín ag léim mar seo. An bhfuil sibse in an léim cosúil le frog. An bhaith ar fad. Agus an bhfuil is agah cén a dhéanann frog. Sin é! Ribbit, ribbit. Ach an bhfuil is agah nuair a bhéirtar frog ar dús, go mbíonn sé istigh in ábh beag bídeach cosúil le glóthach atá sláin agus gramathach. B'irtar go leor uimhice le chéile san uisce. Tuairlíonn sé seo san airc nuair nach bhfuil an aimsir ró uair. An sin, tar éis cúpla seachtain amach as an uimh sin, tug an turbán. Sin a thugtar ar bhabí frog. Bíonn sé cosúil le péist an tám sin le heiribal fada a chomhraíonn leis snámh. Fanan na turbán sin san uisce, mar nach bhfuil éon cosa acu fós. Faoi ceann cúpla seachtain eile, fásan na cosa ar cúl, agus na cosa chun tosaí, agus tag an athrú crotha ar an turbán. Nuair a bhíonn an frog soch mór agus láidir, an sin bíonn sé in an léim amach ar an talamh agus beidir damhsa a dhéanamh. Ar nós an ceann a dhéanahí muide le chéile anois. An bhfuil sibh ré, siúd é an tórán, froganna beaga glasa. Froganna beaga glasa, froganna beaga buí, froganna beaga glasa san mommy in the sea. Daddy froganna hasa is madda in the love, ag múna donna froganna, céin cuila snámh. Froganna beaga glasa, froganna beaga buí, froganna beaga glasa san mommy in the sea. Daddy froganna hasa is madda in the love, ag múna donna froganna, céin cuila snámh. Má sibh, bhí sé sin iontach. Seo scéal faoi na trí wicín, déananig í na glúiseachtaí in éineachtlum. Fadó bhí trí wicín bheaga ina gcónaí I dtacín beag bídeach lena mommy agus daddy. Láháin bhí ar na wicíní an taca ágáil agus tithe nua a thógáil dómh féin. Cheannaí Marcus muc an bart mórtaí agus rinne sé teacín anna dheas leis.
Lán Mánas agus Mickey Urhu agus ní rá sé an bhád nó gur cos siad le fearr a rá carnán mór madí aige ina bhara rotha. Bhí Mánas an a hásta é sinna eiceal agus cheannaí sé ón bharaíd. Bhí sé an a hásta leis an teachín a rinne sé leis. Tar éis tamil, tháinig Mickey fearr a rá luirí mór blochanna aige agus d'iarr sé ar an bhar iad a díal leis. Rinne Mickey teach brá leis na blochanna. Bhí na muicí níos sonna sásta go dtí gur tháinig an mac tíre mór grána. Dús thug sé cuairt ar theachín tímharcais agus cnág sé ar an doras, ach níor oscail marcas an doras. Bhí fearraigh ar an mac tíre. Agus héad sé gur leag sé an teachín tí. Dairí le Marcus éilú agus ris sé chomh fada le teach Vicky. Níor stop sé seo an mac tíre agus rá leis go teachín Mánas. Arís chnag sé ar an doras ach níor oscail Mánas an doras ach irid. Bhí an mac tíre ar buile. Agus héad sé nó gur leag sé an teachín mada. Rib Mánas có scioppias a bhí sé anán có fada le teachín Vicky. Anois bhí an mac tíre an a chrosta ar fad agus thug sé ar an tí blochanna. Thosaí an mac tíre ag séide. Ach dá mbeadh sé an go Joe ní leagach sé teach Vicky. Bhí ceiliúra mór ag na muicíní agus bhar siad go sonna sásta as sin amach. Haia chuirde! Tá mé chun ór an deas a dhéanamh livanis faoi wicín beag dar a bhanam Michelín. Chuaigh Michelín moch ag an éanach láháin agus cheannaí sé hata nua. Bhí sé brá sásta leis féin. Ach ar a bhealach go bhaile, sciúr sé agus hit sé. Michelín bocht! Canamid an tóra an Michelín moch agus fecamid cad a thorla. Chuaigh Michelín moch ar an éanach lá, chuaigh Michelín moch ar an éanach lá. Hey ho, Michelín moch. Cheannaí sé hata le cur a ceann, cheannaí sé hata le cur a ceann. Hey ho, Michelín moch. Tháinig sé bhaile le brúach na haun, Tháinig sé bhaile le brúach na haun. Hey ho, Michelín moch. Sciúr a cos is hit sé isteach, Sciúr a cos is hit sé isteach. Hey ho, Michelín moch. Clús agus tarring amach, Bear a clús agus tarring amach. Hey ho, Michelín moch. Chuaigh Michelín moch ar an éanach
láir an éanach láir an éanach lá chuí Michelín mac ar an éanach lá. Hey ho, Michelín mac. Phew! Tá Michelín mac bras sásta a rís, agus tá mé cínta go mbeidh sé ag fille ar an éanach go luath. Hi, is Wisha Pauline agus sean scéal muireann agus na Delfanna. A bhuireann arsa a thair, tá brontnas agam duid lean síos ag an chuana agus an sin ar an isce bhí baidín bug gleoite. Dúsa arsa muireann agus antas an dóinearí. Múna duid an dóil le baid a cheolú arsa a thair go gaeilge. Sílam go tú mór go leor inis. Agus gach maidín hew siad ama sa waidjan wada. Ná sin a muireann ar a waidjin hoog siadaí. Heispan a hairdaí an dáil sin rí leo na seolta a charamú agus seolú ar war na don. Ach, nábain srial as a cheolú le hain ar sa sisin go daingan. No go mí mlán chinse go mé tú sábailte. Arc a iad ar sa muireann lehain. Delfanna, bhí siad thar timpel ar an waidjan wada iad ag léim agus ag tomú. Díri mar an cardú le delfahain acu agus thug si dulaman mar aine Náhuis tí tiúla ga le. Agus ar báil hí delfín bheag bhídeachan a sná in dhéanaach le. Bhí babi agad a ghuileamain a bhéic muireann. Fuoi dhearú dúirt ahar bhuirinne gur sí ré leis an wed a cheolú le hain. Fanam a gardaid agus conneir súl dhéarart a bí cuirma ar sisin le. Is féidir leis an rí ardú go toban. Cheol muireann an waidjan wada tresnan chuin agus ama her an teasális. Agus bhí se go chinnta, gan an a I hain agus an narige. Agus an sin, dahan si delf hardúil sig I hain. A bhí rudig an mícheart, antá mícheart. Bhín babi gafa an anga. Ó an cretrin ar sa bhuineann. A iad, gotcha agus cudí lá. Nábí buite ar sa ahar bhuirinne leis an delfág. Bé seo réití gom gan bhfuil. Agus an wahead a branú atú go himnia, stad an babi delfa da bheith a hebrú hen, agus jaar dadí bhuirinne an anga go cuirma gur síruí. Muidín uair a bhain agus na leihananta galingéireacht, bhí muireann a muo go lua. Béin chiad uaire nar chanig na delfanna a th fáilte rimpi. Cheol sí hart timpel, ach ní ro tas na tuairiscarú. Amach le níos fuide agus níos fuide a mahar an narige. Cutí gur thug sí fuideara, gur áthraid srá na gaeilge. Díri se níos deachras smacht a hoineal ar a waidjin. Rin muireann dhearach tianta a drán wala a lín in rí dhéar na seolta a tuairt níos fuide ón táhailteacht, níos fuide ó hallú tirim. Cudílam a iad a bhéic sí. Bhín baidjin a chuirtal ag an rí agus ag na tonta a chantá siar go dtí nachteach le muireann an talanna ag níos mó. Ní thug le fiún teasális ag. Agus go toban, bhí siad a timpelú, dúlaman an cinnág agus an ra omlan. A dhearf na íomhnelam ar sa muireann. Híl me gró sibh imí chuig iscí níos teo. Ná na delfanna naci le, agus wathí muireann a bhd éireann níos fearr agus iadlan na tíú. An sin a bhd waithe hánig sí splancar na an tíosális, agus an sin an cuan, a cuan hain. Ma eile hain ar sa muireann. Thug sibh arás chuig ma eile hain ma. Agus chuig ma iad dílis. Agus na delfanna a tráú ste an iscí ciúne, cheol muireann an waidjan wada go máil, ó hiú go tíú an éon na gaeilge. An sin, gur a maithigh a bheith dhealfanna ar sa siise go híseal, gur a míle maithigh as mé a choineal sláán. Agus hasisiid le go hiúil a bhhain dulaman agus a lí, a dan tiúla ar feadh tamil, iad ag searhain agus ag smachu. An sin, bhí siad a mí cumáid.
Slán libh a ghealfanna jasalam sa mudan. Tefama an saoú siúgan sibh. Agus dúirsaí ar a cairde aile agus iad ag léim thar na tonta móra sceirdeile a gemart lá go bon na sféire agus a bhád a géin.